Ka Parti Hill State People Democratic Party HSPDP ha kani ka election MP Lok Sabha sitang samai naka Iway Shillong Parliamentary SD constituency kanum kershan yonu hendrai kum ka parti kan syong pedeng kabalatip hakakti nongway ban syong neutral. U Presiden ka Parti HSPDP uba KP Pangnyang uloong baka Regional Democratic Alliance RDA kadangdon hendrai ha kani ka election MP Lok Sabha sitang samai ka parti kalarai ban syong pedeng bat kalaai ya kamon lai luot ya kedekot jang ka parti ban kershan kat kum kajing so kajongki haba jubab ya kajing keli u presiden uloong bakum ke parti hadian kajing ya syong perkhan lashim ya karai bakin syong pedeng hakane ke election MP Lok Sabha steng samai kaba menta ha kajing sisa ke parti kedon kajing temu bandon la ujong ukurtong ndrei na kajing timit kapor amla shu banbu kurtong kumta lashim ya karai ban syong pedeng hakane ke election MP Lok Sabha kadai kajing sisa ba haki election baladam kum ke parti kala kershan ya ukurtong kayu parti UDP hakalama jong ka RDA ban kane ka kunhun kadangdon ndrei hadian kajing keren hapok ke parti lahap ban shim ya karai ba hakani ka election MP ba menta la shim ya karai ban syong pedeng hadu menta kampadon bat no ban no kajing keren ban kersan le banom kersan ngiru ngi bat skem ya kata ka jinga perkat ba bangim don su kani le jong te kum ka parti ngim som rai ban ai kajing kersan yeno eno ten rei ngi i kajing start jong kinong yalam kinong trei ki jong ka parti lah ka district level ni haki constituency level.